na so Lagos take dey now, how person wan take survive? Anybody wey pass for road, na so e go just dey throway saliva. E go dey hiss, e go dey hiss anyhow. Ah, see the way the area dey sef. No food to chop. I don say make I don come Lagos, make I start new life. I no even get house to stay. Wetin I go do now? I need to go find business o. Na me be the first born of my father. Na me be breadwinner na. I need to hustle. I need to chop for this Lagos. I need to hustle. I need to enter street, make I start business. Haba na, person no go die na. I no come Lagos to come die. I need to hustle o. I need to hustle. I no go comot for Abuja, come Lagos, come dey suffer. I need to do something. Make I even check around. I say this road need to be less. Abeg o, I don come Lagos, I don come Lagos. I must make am. I must hustle. This kind nonsense. God, na pure water be this. God, I wan start market, I wan start market. Bless your son. I wan make market dey there na. Na you talk say make we go hustle. This is Lagos. I wan make am for this Lagos. I wan sell this pure water now, make I use am start better business. Abeg, make market dey o. Make market dey. God, na I dey follow you talk now. Make market dey. Abeg, God, I dey beg you, make wahala no dey. Make market dey. So, me, I don talk my own. No be say person go come Lagos, person go come Lagos, person no go make am for 12 years. God forbid. That's not my portion. I need to go. Where this guy now? Where the guy dey? Oh! You still dey follow Gambari for here. May God not allow them make them kill you. Even though you no give us. This man, they never show you say you be mumu. The only thing that can guarantee our freedom is the independence of It's Melody Song. Wetin you wan do? You wan barb your hair? Yes. How much you owe? You owe better money ba? Chop the money, sharp sharp. Go sit down. You like money. Go sit down, go sit down. Oga barber. Customer don come. Go, Baba. Go down, sharp, sharp. No time, no time. Sorry, sorry. No vex. Hey. No vex, no vex. See that eye say now. That one well. Na who's that? Oh, you don start. You don start. Put your head well now. Wetin dey happen? The clipper dey pay you. You dey do am small small. Which kind I don try my best now. I don try my best. Put your head well now. Which kind nonsense be this? Put am well now. Put your head now. Which kind nonsense thing be this one? I barb you well. Wetin happen? Wetin happen? How far? Wetin happen? You no dey breathe again o. Ah, guy, you don give person pikin o. Hey! Na person pikin keep am myself. Person pikin. Hey! Hey, you! You don kill am. You don kill am. Why that? Your brother? No, bad man, they see me, Baba. I don't know your brother o. Shut up. Hey, I don't know your brother. They see me, Baba, in the Hey, hey, hey. Welcome to Sir Eldon Comedy. Please subscribe o. Thank you.